Faamalo atu Fanamua, ia po o lau tofa foi Semanu, tusa ma le tautua i lenei aoauli. Ia, faafofoga mai o le tapuaiga a le atunuu, o tala nei mo lau faafofoga mai, ia ae muamua atu a tatou tala tumua. E le i avea le puka o Romney Lavea e alo i ai le faamasinoga i le toe faasalaina i le falepuipui mo le 2 tausaga. Fono se afioaga o Safata ma sui o le Malo o Samoa e tuleia ai ni taui. I taaloga o Faumuina atu o le tai David Tua, toe taliu i fanua. Faafofoga mai i le faalauteleina o tala ia aua foi lau nofo tapuai mai. O se tagata ua ova tele le puka umi se taimi o faatino ni faiga faagaoi e faalua muamua atu ona tatala i tua mai le falepuipui talu ai aafiaga o le ola maloloina i le sootaga ma le puka tele ua toe faasalaina foi i le falepuipui. I le taimi nei, o le ofoina lea o fautuaga e lē faatuatuaina i vaega tau i femalagaaiga e aunoa ma se laisene e pei ona faamatalaina ai e le Faamasino ua faaleagaina ai le igoa lelei o le tulaga o Niu Sila i atunuu i fafo. O Romney Marion Lavea e 55 tausaga, sa ia ofuina se ofu oversize poncho ma tau tootoo i tootoo a tula i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i Aukilani i le vaiaso talu ai mo le louina o lona faasalaga e pei ona lomia e le New Zealand Herald ma le vaega o tala a le Scoop News. Sa fesili ai lana loia i le Faamasino Judge Evangelo Thomas pe mafai ia Romney Lavea ona faaauau ona saofai i le nofoa ona o lona puka tele ae sa teena e le Faamasino Nup. Lipotia ai o lana loia Panama le Auanai. Mulimuli ane toe fesili mo lana kalaieni e tuuina i ai se faasalaga e lē lokaina ai e faavae i luga o se vaega o lona mamafa, aafiaga o le ola maloloina ma le salamo ua i ai, ina ia mafai ai ona faia ni feuiaiga mo ni tupe toe totogi ia i latou sa aafia i ana solitulafono po o le reparation payments, ae sa toe teena foi e le Faamasino lea talosaga. Ma faaalia e Judge Thomas iā Romney Lavea, o oe o se tagata ua mautū le pepelo, quote, you are an established liar, unquote. Faaalia ai e le Faamasino, e le mafai ona toe talitonu i le tele o mea sau i lou gutu. E tele avanoa sa tuuina atu e faasaosao ai mea sa e faia, ae e te le i faatinoa nei avanoa lelei. Romney Lavea sa muamua agia i Ulutala i le 2007 ina ua faasalaina i le 2 tausaga ma le 7 masina i le falepuipui. Ina ua faamaonia e le Faamasinoga Faaitumalo le moni o moliaga i le faaaogaina i tusitusiga pepelo ma le 20 moliaga i le sapalaia o faamatalaga sese i le Matagaluega o Leipa ia po o le MPIE lea ua iloa ai nei. A o avea ai la ma tagata mo feutagaiga mo vaega tau i femalagaaiga i le vaitaimi sa faaofia ai e Romney Lavea ia ofo o galuega pepelo i tagata sa talosaga mo pemita nofomau e pei ona sa logoina ai e Faamasinoga. O le tuafafine o Aiden Sagala sa ia faaalia le Faamasinoga o lona tuagane sa tutuvale ma liu lanu moana i le taimi sa palasi ai lo latou fale ina ua maea ona ia inuina se apapia ua suia i le pauta faasaina o le meth. O lo o faasolo nei le Faamasinoga Himanjit Singh Kahlon e 40 tausaga o lo o tuuaia i le fasi o tagata paivalea iā Sagala i le 21 tausaga ia Mate o le tausaga talu ai. O Kahlon sa ia teena le moni o moliaga i le fasi o tagata paivalea. Le umiaina o le pauta faasaina o le aisa mo le sapalaia, ia ma le umia foi o fualaau faasaina o le cocaine mo le sapalaia i le va o le aso 7 o Ianuari ma le aso 4 o Mati 2023. Sa logo ai e loia a leoleo le Faamasinoga o Kahlon o se uo faigaluega sa gala i le kamupani a le Fonterra. Pei ona sa ia ave iā Sagala ni na apapia e le totogia, e pei ona tusi ai i le tino o le apapia ia le igoa o le Honey Bear ma le House Bear. O le tuafafine o Sagala iā Angela Sagala e le i ai lo latou fale i le i One Tree Hill i le aso 2 Mati 2023, le pō sa matapogi ai lona tuagane ina ua maea ona ia inuina se tasi o nei apapia. Sa ia logo ai le Faamasinoga o lona toalua iā Billy Anelusi, sa faatasi ma lona tuagane i lea taimi. Sa telefonia atu e tau atu o Aiden ua amata ona gatete. O Angela o se fomai i le falemai i North Shore, sa ia faananati le fale e aofia ai ma le alu faasasao i moli lanu mumu ina ua taunuu i le fale, ma ia vaaia lona tuagane i luga o le foloa ua matuai tete a o tau faatoatoa e lona toalua. A o valaauina le taavale a le falemai sa vaaia ai lona tuagane ua lanumoana ma iloa ai e Angela e i ai se mea sa ia inuina ae po o le ovo ni fualaau sa ia inumia. Sa faaalia ai e Billy Annelusi le faamasinoga ina ua maea ona ia inuinu a le Aiden, Aiden le apapia, sa tamoe e le fale taele fufulu ona nifo, tulou ma toe taliu mai, ma fai atu pea o ona ia le pia. Ina ua ia faataitaia ona tofo i le apapia sa inuina e Aiden, ma vave ona ia toe lua i fafo ona e tofo e pei o se vailaau po o le chemical, ma e faatolu ona ia kilini lona gutu, tulou, i le tauaveesea o lea tofo o lea pia. O le tuvaevaega o teugatupe a Paula Aroha Toleafoa ma tupe faaalu sa faapipii le faaiuga a le Faamasinoga Pili, a o teena lana taumafaiga e soloia lona faasalaga. O faamatalaga i le faataotoga o faatauaiga e 500 i le va o Aperila 2015 ma Aokuso 2018, sa faataoto ai le faavaeina o moliaga e 59 i le felauaia o tupe eleelea po o le money laundering, lea sa faamaoni ai ona moliaga i le 2021. O le vaega tele o tupe $366,400 sa aofia ai i tino i tupe sa tiposi i teugatupe 14 e pulea e Toleafoa ma lona toalua ia Luther Toleafoa, lea e gafa ma fefaatauaiga o fualaau faasaina, ae sa ia faaalu foi tupe i tafaoga i Fiti, Samoa ma Thailand, ma le tele o vaegatupe sa totogi e nofo ai faletalimalo a le Riches ma le Regal Palms a o Asia Rotorua ma Aukilani nei. E aofia ai le faitau afe o tālā o tupe sa faaalu, faatauga oloa i mea taugata tau ia te ia, ae o nei uma gaoioiga o tupe ua qualify ai i se faatinoga o le faalafi lea o le felauaia faasolitulafono o tupe alelea e pei ona faaalia ai le Faamasinoga o Apili i le teena ai o le finauga a Toleafoa e faapea o lona faasalaga ua le talafeagai ai. E tusa ma le 73,000 tālā sa ia faaalu i mea e fiafia i ai le olaga. O Luther Toleafoa sa faasalaina le falepuipui i le 11 tausaga ia Tesema 2021 ina ua faamaonia le moni i le gafa ai ma faatauaiga o fualaau faasaina ma le felauaia faasolitulafono o tupe eleelea. Faaalia e leoleo, o le aofaiga o tupe sa faaalu ma tino i tupe e teuina i teugatupe a le ulugalii i le silia ma le 3 tausaga e $770,740 i le $537,740. E le iloa po o fea e sau mai ai. Taua ai e lua kamupani e onaina e le au Toleafoa, o le kamupani muamua le First Class Property Management Limited ma le Mr House Wash and Paint Limited, e matuai tapulaa ia tupe e maua mai ai. O Paula Toleafoa sa tuli le 10 masina ona faasalaga i le fale i le 2 tausaga talu ai i lona sao i felauaia faasolitulafono tupe, ae mulimuli ane apili lona faasalaga e pei ona ia taua ai sa le fetaui. O le tamaitai Palemia muamua o Niu Sila, Jacinda Ardern, sa aloaia ona faaigoaina i le Dame i se sauniga i Peretania. Sa filifilia e le taui taualoa a le Dame Grand Companion of New Zealand Order of Merit i le lisi o pine taualoa o le aso fanau o le tupu o le 2023 ona o lana tautua i le Malo. O le folafolaina o lea taui sa faia e faatoa nai masina talu ona faafuasea ona faamavae ma le tofiga Palemia. Le vaiaso talu ai, sa folafola ai ia le aloaia ona taliaina lona taualoa ma ia Berenice Williams i le sauniga i le maota o le aiga tupu a le Windsor Castle i Lonitona. I se ata sa faaalia i luga o auala fesootaiga lautele, sa faaigoa ai e Berenice ma lona toalua Kate ia Dame Ardern o se uo, se tagata e lagolago malosi tele, ae o le taimi nei ua avea ma Dame. I le ata vilo sa tau toalua ai ma se ata o Dame Jacinda o ia faamatala lea pine taualoa o se faaeaea maualuga tele. O Dame Jacinda e toalua i ai tamaitai Palemia o Niu Sila, sa faatoese aloaia iā Samoa i ni faiga sese a le Malo o Niu Sila sa faia iā Samoa, lea sa ia faatoese ai i osofaiga sa faia i vaveao i aiga Pasefika ua iloa ai o le Dawn Raids i le 2015. O le 2002 sa faatoese ai le tamaitai Palemia Helen Clark i faiga le tonu a Niu Sila i tagata Samoa e aofia ai ma le faapipisiina o le flu oti i Samoa, le influenza, i le 1918. O le aso a taeao lea e faia ai le fonotaga afioaga o le itumalo Safata, Samoa ma sui o le Malo o Samoa e tulei ai le latou finauga mo ni taui. O i alaalafaga e pei ona latou tuaia ai, ua aafia a latou tupe maua e tausi ai aiga ma i'a mo taumafa, ona o le vaa o le fitifiti o le sami a Niu Sila, le HMN Ceres Manawanui, o lo o goto ai o latou gataifale. Tafitoala se tasi o nuu i Safata ua maea lava ona talanoa e uiga i a latou tupe maua ma taumafa ua aafia ona o lea faalavelave sa tupu mai i le aso 5 o le masina nei o Oketopa. O se fonotaga ua faataoto e faia i le aso a taeao ma Vaiee mo le folasiaina o le latou mataupu i le Malo o Samoa, ma taua ai o le faigamalo a Niu Sila e tatau ona gafa ma taui e ofoina atu ai latou. O Tuia Pu'a Leota, se faipule muamua o le Palemene o Samoa, sa ia faaalia le Leitio Niu Sila Pasefika o aafiaga o le avaa o goto i le gataifale o Tafitoala, ua aafia uma ai tagata taitoatasi e aofia ai mai itumalo tuaoi o Siumu. Lea o le a faamautu ai Tupu Salesa i le taimi o lana asiasiga i Samoa i le fonotaga o taitai o Malo o le Taupulega. Faaalia atu ia o le faamatalaga a le tamaitai Minisita o le Puipuiga a Niu Sila, Judith Collins, e faapea, o le suauu o liki mai le vaa e laitiiti lava, ua le o se agalelei lea toe faatalalee ma ia taua ai, ua le na o sina suauu tafetafea, ae o se faalavelave matautia tele. Ia tatou taaloga faumuina toa le tai David Tua, o le a toe taliu i fanua i Samoa e faamautu maua ai. O lana taleni sa tuuina atu ai o ia i faatumutumuga pito māualuluga i taleni o faepalega, ae o le taimi nei o le a ia faafesuiaia le lauloa i le olaga faifalemu ma le faigofie e pei ona ia logo i le Leitio Niu Sila. O se valaau mo le tamalii sa fusu i le paga mamafa, e pei ona manao ai e faaalu le isi itulau o lona soifuaga i le kaei lea o Popo Masua, na iloa le gaui o auvae. Faasee mai Niu Sila nei e faatoa 10 tausaga o le matua, ae ua faaalia Faumuina, ua oo le taimi e toe taliu ai lona aiga ma o le a toe taliu atu i Samoa i le masina fou o Novema. Matua uma i lau ma lona faletua ua tau fai lagi uma o lafo a latou folauga ma faaalia e Faumuina i le Leitio Niu Sila sa ia togi lea aitia lona faletua a o asiasi atu i aiga i Samoa. I le taliaina ma le fiafia e le faletua o le aitia ma faia ai loa le faaiuga o le a toe taliu i fanua. Ina ua fesiligia pe o tilotilo i se isi fetuupupula mataino o faipelega e atinae mai Samoa ae sa tali o le mea mulimuli lena i lona mafaufau. Ae ia te ia, o le mea faigofie i le olaga, e i ai le toleni i le taeao, i pukofe ma le malologa, vaavaaia ni nai mea i tua o lo o mamoa, pe toto foi ni koa, ni kalo, se ituaiga o soifuaga lena o lo o tilotilo i ai ma le faafaigofie o mea uma. Ae le i tuva atu la ma le faletua i Samoa e faamautu ai, o Faumuina o le a amanaia mo lona sao i faipelega i le faamauina lea o lona suafa i le nofoaga o tagata logologoa i faipelega a le Asosi o Faipelega a Aukilani, le Auckland Association Hall of Fame, i le sauniga e faia i le po o le Aso Toonai. O se faaeaea ua faafetaia ai e Faumuina. Ae maka pe o le a se tilotilo ae taumafai mo le polokiki. Well, faaiuga na Faumuina e fai. Ua tilotilo le au lakapi liki a tamaitai Samoa, le Fatu Samoa e qualify mo le taamilosaga mo le ipu o le lalolagi, le taamilosaga le ipu o le Pasefika i Fiti. Ae e ao ona muamua manumalo i lana taaloga muamua ma Toga ina ia faataoto ai le ala mo lea taulaiga. Faaalia le faiaoga Jamie Soward ua ua'i le taaloga ma galulue i se taaalo faasagatau i se ituaiga o taaalo e pei ona i ai lona manatu o se taaalo faatautino mai a Toga. Ma ia taua ai o le manumalo iā Toga o le a teuteu ai le ala mo i latou e qualify ai mo le ipu o le lalolagi. Ua maea ona filifilia Samoa ma Toga iā laau malolosi mo le taaloga i le Polosonai, ae le i faia le taaloga i le va o le Kumos a Papua New Guinea ma le Fijiana Party. O au uma Samoa e lua a Samoa ma Toga, ua aofia ai teine taaalo mo le taamilosaga i le taamilosaga lea le NRL Australia. Ae o le faiaoga a Kumos Paul Agent sa ia luga i le Leitio Niu Sila Pasefika, o le a taula'i le latou lava taaalo i le iloa lea o le Fijiana Party o se faiga, o se au e faigata tele ona faatoilalo i o latou eleele. Ia ma le tatou tali mulimuli, o le soo manumalo e lua le vaa faila a le Britannia a Peritania i le aso ananafi, ua tuuina atu ai le vaa faila a le Team New Zealand se faataututuga i le suega siampini mo le ipu a Amerika faasolo i Barcelona i le taimi nei. Taatia mai ai ua fa manumalo o le Team New Zealand i le lua a le Britannia, a o tauvā mo le valu mua mai tuuga e 14. E manumalo i le ipu lauiloa tugavaa faila lea o lo o umia e Niu Sila i le taimi nei. Ia o tala na o lenei aoauli, maua tagata uma i le faamaoni, manuia lenei aso, soifua ia.